Ketab fotó loiyaré, diyan kilip loiyaré. Toi hotá hoódde, e hotá gín náki sóiyi náki golot, kená gorí buzíto mone hoór. Ónora hoódde fonna airportottí lamme bóle, dosona airportottí aiccé bóle, folana, giya ki, Feranfuru zaibo bóle, mosjidot bule hotá no hoiyó, buijjó né bazi ól, hé? Bule hotá hoite hoite noni, duror talat aigiyó goi de. Hé? Hotá hoódde hín sóiyi né golot? Náki honó uggúa midiyar malikke? Náki cóuwa hotá hontú fúinno de? Buijjó né? Hotá uzugan hoó, kiliyar gorí hoó, sóiyiganor aniyaré hoó. Buijjó né? Bule hotá, bule hotá, ín no hoiyó meherbani gorí. Hín rekod nuainno. Faille eriya. Hono ethek gorí de no. Hétolla meherbani gorí, meherbani gorí, sai siti honnán ma beci behétor. Ibá Dhákattí neille hén hoór, ibá Sitangottí neille hén hoór, hoór bule hotá, ín no honnán beci behétor. Buijjó né? Ar ze manúice hoór, manúic ibá cúndor gorí nam mire de hoi no zaner, AR buli hoór, baade ar keda ki hoilo, ARU-r komendar buli hoór, ARU-ttí komendar asé ni? ARU hoóde ibá uggúa organization. Ar ASO hoóde ibáttu no, ibáttu to táile táit fare komendar. ARU-ttí táile táit fare komendar. ARU hoóde ibáttí komendar nái. Ibá uggúa organization. Ítalla manúic ze manúice hotá hoór, kene ARA hoór, kene ARU-r komendar buli hoór. Te hétolla bazi ól bule hotá, folna hotá, dosana hotá, hín meherbani gorí faltu rekod hín nuainno ni, héndilla hín ódde óite gele hóbor ói zaibo onekkani. Hín behador hóbor. Hín behador hóbor. Hono hador hóbor no. Hétolla meherbani gorí, meherbani gorí, Allar waste ibá entezar gorér hén hoór, baade hén hoór, baade bule hotá, hín ekká meherbani gorí nuainno gurufór sáte. Ano sóiyigan ano. Maincóre confuse ot félai no diyo. Organization hoóde nai re. ARU hoó, ki ki hoódun hoóde, añí idu nam tam no zani. ARU hoóde ekkán zani, ar uggúa Jaliyat hoóde uggúa ekkán zani, diyan tinnan zani, dire ar unnor nam cíkito mone no hoó, in kiyólla, in hono ham no gorí. Añárar Rohingya ókkole party ba 2012 baade lóti banai diya. ARU 2011 banai buli hoóde fúnir. Toi Palestine hoóde ziyán zaga asé, yíanor mazé añára Rohingya koumottú zeduggún organization asé, édun udun sairó asé. Palestinor mazé beggún, ki hoóde, mani munazzama eriya, organization eriya, lanna kaña pú ezzon no accíl. Etolla ítara de asé, 1948 na 47 mazé ítarar uore mosibot aiccé de né. E híyalot ítara organization ín banadde. Banaite banaite mani thenge de asé, oñl firai no fare fán, hédun banaiye ítara ekkuare organization Palestinor mazé. Ítarar murubbi ókkol eriya. Toi ziba Hamas buli hoóde, ziba atiyar dóijje de party asé, íbare beggúne deini hoitté hé thaimor mazé lóti. Uggúa Palestinor maincé hoiyé de. Añáre hoiyé de ziyól hánar mazé. Te Hamas íbare honikka deini hoittó. Te íba lasottú Allaye híbar ata kamiyab gorábar. Toi yían añárattún Rohingya koumottún organization hísab goille mani dun no banai félai di. Aró banaibar asé mumikka. Banait fare aró mumikka. Toi giya de asé, party atiyar dóijje de sóiyi sóiyi héndilla party óide uggúa ARSA. Ó, hás gorí háilla kissú hotá hoilá, thaim no, thaim loi aró horai no fari. Ede Malaysiar mazé beci zodi, aijjó foijjonto miyol ói táikki de, ar fani uiththé, dhufi giyé ede gór duar agagura. Tai héndilla ekka busy táikkilám. Te kissú hotá hoilá háliya, zin de asé Mahame apoir babote. Toi mottú zeddúr zana asé ere, onorattú yó zana táibo de. Zibá uggúa Mahame apoi asé, Mog bagi, TNLA, MNDAA. Te Mog bagi beci salak, Mog bagi bát gorí inle ere hát milai félaibo. Ibare hoóde Three Brotherhood Alliance buli hoiyére tarár nam diyé. Tinnúa Dai, uggúa MNDAA, uggúa TNLA, uggúa Mog bagi. Bagittú uggúa dhoó bazi, uggúa maijjá bazi eriya. MND hoóde íba dhoó bazi, TNLA hoóde íba maijjá bazi endilla eriya. Ítar maijjá bazir bái tara maijjá bazir fuain bicí morer. Toi zibá MND asé, híbattú to hom morer de né, tar dhoó bazir fuain suain, Mog bagir. Toi Mog bagir maijjá bazittú ziín fuain suain asé, iín bicí morer, bunda bunda morer. Zaga yédi asé, kobza gorát asé Bormar military. Háttu yar baade ítara tinnúa Three Brotherhoods Alliance buli hoiyar de asé, zibá tara tinnúa group lammetto goijjé. Íba ma tara hodún corot raikké. Honó dhai mosiyotot foijjé noile, ítara zaiyóre mosiyotottú basai lon, uddár goron. Honó dhai hátiyar furai giyé goi, ítara zaiyóre hátiyar wagaira modot goron. Toi héndilla tara uggúa lammetto goríyaré agreement goijjé goi tara. Te Mog bagi ínottún íne kiyólla edún hátiyar wagaira fonna dosona gorí farer. Ítara ziín nicár dabai beser, óillar bazi ókkol iín 100 thiañ, 200 thiañ no, billion, billion. Hédin uggúa dóra aiyé de 1.22 billion hén hoódde. 1 billion, 1 billion 30 lakor uore uore nicár dabai ókkol ítara supply goré. Hodún thiañ to. Hé dún thiañ híin zodi besiyaré thiañ gín loiyaré hátiyar kiner hén hoilé, tarattú etalla military maite asan ói giyé de. Kiyólla nicár dabai billion billion thiañr nicár dabai beser. Híin nicár dabai besar thiañ hótom ói zaibo híin. Zene háttu kiyar baade ítara tinnúa dhai uggúa óiyaré lammetto goijjé. Te Arkanor zobinor mazé Rohingya tío zodi hétuwa dhai asé no ni? Te hítara kiyólla de asé endilla no farer, no faribo, kiyólla? Ítara óilde munafek, ziín aró hátiyar dóijje dhai asé. Híin óilde Allar nahorman, híin munafek, híine de asé hók ham no goríyaré mok ham goré. Toó ekkán rasta asé. Allaye zodi tarare rahámot goille, tara zodi Allattú honódin guná hátá maf saiyaré zodi dil firai felaiyaré nizor koumoré basaiyum de, ar uggúa zibá hókkor jomát asé íba loi join óiyaré Arkanor zobinor mazé ham goijjum de, hén hoilé Allahu alam, yián Allaye hoi fare, hén hoilé ó honó ekkán solution neelit fare. Yá ekkán. Hás gorí just ehónor time mazé Mog bagi de asé, ziín hátiyar dóijje de mahame dhai asé, tarár loiyaré agreement goijjé, lammetto goijjé. Kintu zibá Arkanor zobinor mazé ehón asé, bagor fuain ókkol, The Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba, híbaye agreement goijjé de hár loiyaré mor báiyain? Onorattú yián zana asé né? Híbaye agreement goijjé de Allar loiyaré. Ataullah sábe guzori guzori hoiyé, añára zodi golot óile hálak ói zaigói. Guzori guzori abas diyé, añára zodi goloti goríle Allaye añáráre hálak gorí felaibo. Yián óiye de Allar loiyaré agreement gorón. Tolla Mog bagiye mahame apuwe duwa loiyaré agreement goijjé, zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé, híbaye Allar loiyaré agreement goijjé. Kolima loiyaré agreement goijjé, ze kolima fura duniyar mazé kolima híbaré foríle háfe duniyar manúic. Onora hás gorí dekór, Irof decor mazé ehón hodún hodún manúic Kiristan ókkol Musolman ói zargói de. Allahu alamin. Honó halotor mazé endilla dahá no za. Edún Kiristan Musolmanor, edún Kiristan Musolmanor zatot aiccé de endilla yar age tarikor mazé nai. Ehónor time mazé Americanor mazé hás gorí Germany, American, Italy, inor mazé Allar din sára beci Musolman ódde maiyafuain, Kiristanor maiyafuain ókkol. Allah rahmot gorouk, Allah kobul gorouk. Te etolla hoito saidde, ziba añárar hókkor jamat asé, híbaye honó halotor mazé honó mahame loiyaré lammetto no goribo, agreement no goribo, kiyólla híbaye Allar loi gori félaiye. Híbaye Allar loiyaré agreement gori félaiye. Allaye hítarare modot goribo de. Arakan Rohingya Salvation Army ye Allar ham goribo. Agreement mutabek Allaye Arakan Rohingya Salvation Army re modot goribo. Zaniya?